Хакасиядағы студенттер кепіржіз елік олықсыға істін үстузі пайрам нақшылығыдан пасталды. Болғаны атриатан посынан шалама зыпар. Үкі үмі болған андылы онар кізі республикадан тастық шерлерді туғынар. Ал хоне атриады Крым зарпары бысқан, анды фруктор компаниязынды черешне теріп айғасшы. Таңар аттыр атриад Амур облызынды іскерка космодром пөдіренді аралазыр. Хакасиядағы олықстарға мындық ондай пастағызына берілді. Хайзадан Омск 300 тіптексі Россиядағы үгірічілер атриадында істінір үлістіс барған. Шүкі бізі кішік жері суына пос әріна қозым едір. Бүдіргішілер өмізі перинатарны күн Паза Республика музейін темге сығарырға қабазар. Сервис отряды Алхонин санға аларға полызар. Басқыз лагерді важатай болып туғанар. Олсынды ХКС-дағы технология колледжіна үгірінжізі Романида Сазанакова. Сервисный отряд. Что у вас там еще? Можно покушать мороженого и яблоки в карамели. Вот. А еще у нас тут пилон. Так, ну что, мы можем вам уже пилонать слово? Друзья, встречайте! Это мастер-класс шоу команды «Эпицентр». Да, что так? Каждый козе поза сахчик ходил в читованного. Давайте, не стесняемся, выходим. Ничего можно тонен малого, а вообще тован малого. О, знакомые а, все люди. А вообще тюлепшилеры, да, каждый лагерь да посхожили. Студенттер отрядына кемгеде кірпаларға шәрер, кызының көңілі болсын. Тоғысты пастер алында үлі күндістік жілері оларға ұлық неміз пайрам итбергенар.